Poštovani, dio terestričke navigacije sastoji se od računanja elemenata loksodromske i ortodromske plovidbe. Kako imamo 5 mogućnosti, u ovim video uputama ćemo obraditi drugu mogućnost, a to je kad nam se vrh ortodrome ne nalazi između pozicije polaska i pozicije dolaska. Kako se ova procedura u 80% ne razlikuje sa procedurom za prvu mogućnost, kad se vrh ortodrome nalazi između pozicije polaska i pozicije dolaska, poželjno je da ponovite tu proceduru još jedan put i da pripremite obrazac čisto da možete usporediti razlike. Evo nam zadatka. 23.12.2013. po zonskom lokalnom vremenu 2 sata. Brod je isplovio iz luke na koordinatama 6 stupnjeva i 52 minute nord i geografska dužina 58 stupnjeva 12 minuta vest. Plovi brzinom 14 čvorova u luku 36 stupnjeva 42 minute nord i 6 stupnjeva 47 minuta vest. Od nas se traži sve. Kurs loksodromski, udaljenost loksodromska, kurs ortodromski početni i udaljenost ortodromska, ušteda, koordinate vrha, međutočke svakih 10 stupnjeva i estimated time of arrival, odnosno planirano vrijeme dolaska po zonskom vremenu. Idemo. Za početak poželjno je nacrtati okvirno na komadu papira, naravno, situaciju koja nas očekiva, odnosno što imamo. Imamo 6 nord, 58 west, prvu poziciju, to je otprilike tu. Najbolje se možete ravnati tako da nacrtate ekvator ili nulti meridijan ili 180. meridijan i onda po tome se ravnate. Druga pozicija je na 36 nord, to znači mora biti iznad, i 6 west mora biti jako blizu nultog meridijana. I sad već iz ove slike vidimo očigledno da će nam kurs loksodromski biti u prvom kvadrantu. Plovimo prema istoku. Kurs ortodromski će također biti u prvom kvadrantu i vrh bi možda bio tu negdje, a vidjet ćemo gdje će ispasti. Moramo ga izračunati, ne možemo unaprijed zaključiti da nije između pozicije 1 i pozicije 2. Prvi korak je kao i u prvom obrascu uvijek izračunati razlike između dvije pozicije, te vrijednosti tih razlika izrasti u stupnjevima i minutama, pri čemu moramo iznimno paziti na predznake. I sad, 36.42 nord minus 6.52 nord, oba dva su plus, tako da možemo direktno to oduzeti. Dobivamo da nam je delta phi 29 stupnjeva 50 minuta nord. Moramo to pomnožiti sa 60 da bi dobili razliku geografske širine izražene u minutama. Poslije ću vam naglasiti zašto je to jako važno. Isto to napravimo sa geografskom dužinom, međutim, evo sad ne moramo paziti na predznak. Imamo minus 6 stupnjeva 47 west, minus je radi vesta, i minus 58 stupnjeva 12 minuta vest, minus i minus daju plus, tako da je ovo biti minus 6 plus 58 i rezultat je 51 stupanj 25 minuta east u plusu. I to pomnožimo sa 60 i dobivamo 3085. Dio prvog koraka je izračun razlika Mercatovih širina. To su širine koje pripadaju zadanim geografskim širinama za obe pozicije. Možemo ih izvaditi iz tablica broj 5, nautičkih tablica. Evo vidite, to su Mercatove širine, uvećane širine. I ovdje ulazimo u gornjem retku sa stupnjevima 6, a u lijevom stupnju sa minutama 6 stupnjeva i 52 minuta. Očitavamo da su Mercatove širine 410,2. A za drugu 36 stupnjeva i 42 minute je 2356,4. Kad to dvoje oduzmemo, dobivamo 1946,2 nord. Međutim, ako nemamo tablice pri ruci, možemo ih izračunati preko formule, ali vidite ovdje ćemo dobiti malu razliku. Evo sad još možemo tu sliku nadograditi. Imamo kurs loksodromski, ovo nam je bila delta lambda, delta phi Mercatovih širina, imamo taj trokut i možemo izračunati kurs. Formula za kurs K, tangens od K je delta lambda kroz delta phi Mercatovih širina. Ovdje moramo još jedan put naglasiti. Ako vam u formuli pokraj neke vrijednosti stoji trigonometrijska funkcija kosinus od nečega, sinus od nečega, tangens od nečega, onda tu ga morate uvrstiti u stupnjevima.
A ako nema trigonometrijske funkcije, uvrštavate ga u minutama. Tako da nam je tangens od k 3085 ist dijeljeno 1946,2. Ja sam uvrstila onaj delta phi Mercatorova širina koju smo dobili pomoću tablica. I to nam daje 1,58514 i sad tu ima još brojeva. Na svom digitronu tada morate stisnuti shift ili second function tangens jednako je, da bi dobili inverznu funkciju od tangensa. I kad to učinimo dobivamo da nam je k, kurs, 57,75. On je uvijek u prvom kvadrantu, međutim mi uvijek ne plojimo u prvom kvadrantu, stoga imamo pravila. Ako nam je delta phi north ili south, a delta lambda east ili west, onda primijenimo ova pravila kao vidite da bi dobili kurs loksotromski. Međutim, kako je nama delta phi north, a delta lambda east, kurs loksotromski jednak je kursu kojeg smo dobili računskim putem, tako da možemo ići dalje. I točno je, sjećate se sa slike koju smo na početku kreirali, da nam kurs loksotromski mora biti u prvom kvadrantu. Sad moramo izračunati loksotromsku udaljenost. Ovdje imamo dvije opcije. Ako nam je ovaj k nepopravljeni, početni, ispao manji ili veći od 87, primijenimo gornju ili donju formulu. Donja je, kao što vidite, malo duža, kompliciranija. A ona je samo u slučajevima kad nam je k, onaj originalni, nepopravljeni, ispao veći od 87 stupnjeva. Nama nije ispao 87 stupnjeva preko, tako da ćemo mi koristiti delta phi kroz kosinus k. Pokraj delta phi nema nikakve trigonometrijske funkcije, stoga uvrštavamo delta phi izraženo u minutama. K je 57,75, delta phi nam je ispalo 1790, dijeljeno kosinus od 57,75 i to nam je 3354,839 nautičkih milja. Kad smo to riješili, idemo na ortodromsku udaljenost, imamo formulu kosinusovog poučka, sinus od pozicije prve, pozicije druge, plus kosinus od prve, kosinus od druge i kosinus od delta lambde. Ovdje uvrštavamo u stupnjevima, jer ima pokraj sebe trigonometrijsku funkciju. I dobivamo da nam je kosinus od do, ovaj ovdje broj, opet stisnemo shift ili second function, kosinus jednako je, i dobivamo 55,39 stupnjeva. Ovdje morate zapisati do u stupnjevima, jer poslije će nam se tražiti da u formulu uvrstimo do pokraj kosinusa i sinusa. To znači da nam treba do izraženo stupnjeva. Tako zapišite do u stupnjevima koje ste dobili, pomnožite ga sa 60 da bi dobili u minutama, odnosno u nautičkim miljama. I do nam je 3323,789 nautičkih milja. Kad ove dvije vrijednosti oduzmemo, dobivamo uštedu, a ušteda nam ispada malo iznad 31 nautičku milju. Peti korak je izračunati kurs početni i kurs dolazni ako se traži. Mi ćemo samo kurs početni, jer jako rijetko se traži kurs dolazni. Ovdje se koristi kosinus od kuta, odnosno kursa ortodromskog. Kad njega izračunamo, dobivamo KO. I opet primjenjujemo pravila koja su za kurs ortodromski početni jednostavnija. Gleda se samo delta lambda, da li nam je ispala east ili west. Ako je ispala east, ostaje nam isti. A ako je ispala west, oduzimamo dobiveni računati kurs od 360 da bi dobili kurs početni. Vidjeli smo na originalnoj slici da nam kurs početni treba biti negdje u prvom kvadrantu. Dobili smo 49,59 stupnjeva. To je sam time prvi kvadrant i to je u redu. Možemo preći na vrh i phi vrha nam ispada 40 stupnjeva 53,5 north. Imamo lambdu. Lambdu ne možemo direktno dobiti, moramo prvo dobiti njen otklon od vrha. To je kosinus delta lambda vrha, tangens od phi 1 kroz tangens od phi 2. Moramo voditi računa da pazimo na predznake. Oba dva su pozitivna, tako da se ne moramo brinuti, a delta lambda vrha, kad ga dobijemo kao naš rezultat 82 stupnja 0,42 minute, ima predznak jednak predznaku delta lambde. Nama je delta lambda east, tako da je delta lambda vrha east. Što se tiče kursa ortodromskog, ako je manje od 180, onda moramo dodati ovu delta lambda vrha na geografsku dužinu prve pozicije. A ako je kurs ortodromski veći od 180, onda moramo oduzeti delta lambdu vrha od geografske dužine prve pozicije.
kako je nama kurs ortodropski u prvom kvadrantu, odnosno manje od 180, dodat ćemo lambda, odnosno geografska dužina prve pozicije minus 58 west i plus 82 east, dobivamo da je lambda vrha 23 stupnja 48,4 east. Kako je naša pozicija, odnosno prva i druga pozicija su između 6 west i 57 west, očito je da nam vrh nije između naše dvije pozicije, tako da ne možemo u ovom slučaju raditi međutočke od vrha lijevo i desno. Sad, od ovog trenutka nadalje počinje razlika u obrascu računanja. A to su međutočke. Mora nam biti zadano svaki koliko stupnjeva ćemo tražiti koordinate međutočki i sad formula za tangens φ međutočke 1 se razlikuje za traženje međutočke od vrha lijevo i desno, uzima se kosinus od zadanog delta lambda međutočke. To je 10 stupnjeva, 20, 15, koliko već. A ovdje moramo malo više zbrajati i oduzimati, odnosno formula glasi kosinus od lambda vrha minus lambda pozicije 2 plus delta lambda zadane međutočke. I onda se sad to množi sa indeksom. Za međutočku 1 imamo zadanu vrijednost međutočke, to je 10 stupnjeva. Za φ međutočke 2 množimo 10 puta 2, to je 20 i tako dalje. Evo ovdje ću vam pokazati. Lambda vrha ostaje ista, lambda 2 tu se ne mijenja, a sad kako tražimo za svaku narednu međutočku 2, 3, 4, ovdje mijenjate 10, 20, 30, 40 i sve dok ne dođete do pozicije 1, odnosno pozicije 2. I tangens φ vrha to je isto sa onom drugom formulom kad je vrh između pozicije 1 i pozicije 2. Tako da, evo ovdje se razlikuje formula samo u ovom ovdje dijelu, što moramo izračunati kosinus od ova zbroja, odnosno i razlike ova ovdje 3 broja. I ovo su rezultati koje bi trebali dobiti. Međutim, ako dobijete mrvicu razlike u kabelima ili minutama, nemojte to uopće se obazirati na to. To sad se ovisi koliko brojeva ste uzeli prilikom računanja. Šta više zaokružite broj na početku, to će vam na kraju biti veća razlika. Što se tiče lambde, idemo od pozicije 2 naljevo ili nadesno dok ne dođemo do pozicije 1. Odnosno od geografske dužine druge pozicije dodajemo ili oduzimamo zadani otklon međutočki. Tako minus 10, minus 20, minus 30, minus 40 dok ne dođemo do prve pozicije. I evo kako to u konačnosti izgleda. Evo. Tako da imamo pozicija 2 je 6 stupnjeva i 36, 42. Ovdje se povećava za 10 stupnjeva naša lambda, pa sve dok ne dođe do prve pozicije, a ovdje smo dobili pomoću one formule φ međutočki 1, 2, 3, 4 i 5. I to je sad jedina razlika. Odnosno, jedina razlika je proračun međutočki. Ne rade se od vrha lijevo i desno, nego pomoću ove jedinstvene formule dobivate φ međutočke 1, 2, 3, 4, 5, 6, pa sve dok ne dođete do prve pozicije. Osmi korak je izračunati lokalno vrijeme dolaska i uštedu. Ukoliko vam zona luke polaska i dolaska, odnosno zone luke polaska i dolaska nisu poznate, onda geografske dužine njihove dijelite sa 15 i zaokružite na prvu punu vrijednost. Odrabat ćemo da ćemo koristiti loksodromsku udaljenost. Loksodromska udaljenost je bila 3354,83. Prvo tu vrijednost dijelimo sa brzinom broda. Kad podijelimo je sa brzinom broda, dobivamo sate koje će brod provesti u plovidbi. Ti sati su preko 24, tako da dijelimo sa 24 da dobili dane. Oduzmemo dane, dobili smo 9,98 dana. 9 dana maknemo i zabilježimo da ćemo ploviti 9 dana. Ovaj ostatak 0,95 su sati izraženi u danima. Da bi to pretvorili nazad u sate, množimo opet sa 24. I sad na digitronu ćete dobiti 23, nešto, samo stisnete onaj botunčić za stupnjeve, minute i sekunde i dobijete 23 sata i 38 minuta, tako da je ukupno vrijeme koje će brod ploviti 9 dana, 23 sata i 38 minuta.
I sad kad to imamo možemo se vratiti u obrazac. Brod je krenio 23.12. u 2 sata po lokalnom vremenu iz luke polaska. Zona luke polaska je -4 jer smo na vestu. Tx minus zona 2 minus -4. UT vrijeme polaska je 6 sati ujutro. Vrijeme plovidbe je 9 dana, 23 sata i 38 minuta. 23 plus 9 naprste, to nam daje 1.1. Međutim, ovdje 6 plus 23 nam daje 5 sati, to je još jedan dan. To znači 2.1. po UT vremenu u 5 sati i 38 minuta ćemo doći u luku dolaska. Zona luke dolaska je -1. Vidite ovo sada očitano iz zadanih podataka, jer ako podijelimo lambdu, a lambda je bila 6 vest, ne dobivamo zonu 1, dobivamo 0 da je to zona, ali međutim taj grad, taj dio su odlučili da će biti u zoni -1. Ali opet kažem, ako vam nije zadana zona, dijelite sa 15, zaokružite na puni broj, ako je ist onda je plus, ako je vest onda je minus. I u konačnici lokalno vrijeme dolaska će biti 2.1. u 4 sata i 38 minuta. I to je to. Još jedan put ću vratiti da vidite jedinu razliku, a to je ovo ovdje. Sve drugo je isto. Samo se razlikuje u proračunu geografske širine međutočki. Ne radi se lijevo i desno od vrha, nego od jedne pozicije pa dok ne dođeš do prve pozicije. Nadam se da je bilo dovoljno jasno. Ovo je jedina formula koja se u biti razlikuje od onog obrasca standardnog, tako da je zabilježite, stavite napomenu sa strane i u slučaju da vam ispadne vrh izvan pozicije 1 i pozicije 2, ovo je jedina razlika koju morate primijeniti. Srdačan pozdrav!